Né ajak marérod né, kamu sangih. Sing bisa kena ngudiang né. Hebat, luar biasa. Tepuk tangan untuk Jegong, 2 bulan latihan. Mula gumi dukuh. Bener? 6 bulan. Wah, hebat. Itu semua panggung, cara panggung konser. Hanya untuk tatakan daksina mungkin khusus kongos. Karena patung keuangan. Yé, iki, ini mula Calonarang terprogram dari 6 bulan sekali. Nopa gén 7 bulan nelpon. Uling mokoh, berag, bin mokoh. Payu wi, payu wi, menyala wi. Nah, acara apa né? Calonarang wi, pidan. Joh nu, tanggal kuda. Ah, joh, ané pak-pak norin tanggal kuda, 31. Kadén 31 Desember, 31 Mei. Wih. Tumara seken, kali niki suksma ring semeton titiang sareng sami, niki ring Dukuh Moncos, luar biasa. LPD sukses, perbekel luar biasa, sponsor juga sukses hari ini menyelenggarakan Calonarang dan dagang lais. Dagang payu mabalih maan pati tileh. Nggih, beguling sih. Dia beguling lor. Yén ini paling hebat dagangnya pecak atep. Iya, ada di sopir. Cantik. Enggak, sehat. Nah, ini mau balik HP. Cuy, pe. Nah, ini hari hebat. Eh, namanya siapa? Hah? Sini lu sini. Kasih upah, sini. Ini dulu. Narel udah sekolah. Kelas berapa? Belum sekolah. Nggih, tiang ampun iwang, Rel. Sing matakon, belum sekolah? Belum? Serius? Cita-citanya apa? Naik pesawat. Cita-citanya apa? Cita-citanya, sayang? Apa? Apa cita-citanya? Pesawat. Jadi pilot. Wah. Pesawat terbang apa pesawat televisi? Terbang. Terbang. Bapaknya mana? Bapaknya? Di rumah. Ibu? Di rumah juga nggak adik? Enggak, bapak di mana? Ibu? Situ. Mana ibunya? Yang itu? Ya, bapaknya ngapain di rumah dia? Tidur. Bilangin bapak Betara mau medal, jangan memules saja. Ya. Terus, wah, aduh, apa ya, weh? Menyala kamu. Ya, makasih, kasih hadiah, kasih hadiah malu. Mau hadiah? Mau? Ih, sugih nih asli. Yang panak cai gitu, mau dia mau gitu. Ini pilih yang mana? Pilih yang ini apa yang ini? Pilih, pilih, pilih. Oh, lima kali dua gitu. Ini, ini, bensin, ini, sing, ya. Jujur, perlu nu lima kali kan, jujur. Ya, mémé, jadi mémé nak maju, kan? Hebat nih, malu generasi top. Ya, luar biasa, tepuk tangan, malu. Yang generasi makin gitu. Weh, namanya siapa? Nah. Yang lap pisan jumah gitu. Namanya siapa? Adel. Lengkapnya Adelia. Cita-cita mangku. Polosan loh. Yang generasi mangkin beda aja generasi pidan. Yang generasi pidan ajak ngortok itu berpikir. Napi mawinan pola makan. Yang generasi pidan paling aget maan nasi mapakpak, si kacang, si galuh. Enggak, enggak. Mana nih kan ini dong? Amah, Pak. Tiang lah panak. Yén inget umur moné, inget tiang panak jangé, tiang lah panak, lah panak dua, tiang jujur. Dari istri pertama, Dan terakhir, kok hubungan karena tiang berpikir sebenarnya di pragina nak kegodané baksan yén sing raga ngalih tanjéna itu masalahnya. Karena jujur dadi pragina nak kéweh. Pokoknya nak ada pesek-pesek di wong lah, sing, sing kan, nesekan. Kurenan nyuma begitu ngelah panak pertama mara lahir panak ibu kurenan ibu bermasalah hepatitis kuning. Makanya ibu-ibu yang lagi hamil jangan terlalu memporsir tenaga, karena lebih memporsir tenaga terjadilah pengerasan hati, bisa menyebabkan hepatitis. Magadang sing dadi, ngajeng ané sarwa matusuk sing dadi, ngajeng madui sing dadi, nak beling tuh. Matusuk modelnya apa? Sate diolas tuh, ayam panggang. Ayamnya dadi pemanggangannya sing dadi. Bé guling tuh sing dadi. Asal kenapa? Karena ketika ditusuk dia pasti prosesnya adalah dibakar. Ketika dibakar mengandung karbon yang sangat tinggi, itu berbahaya untuk proses kesehatan janin. Makanya pidan sing bangun yang matunu, ané madui sing dadi durén, nangka. Kenapa? Panas. Nak beli sing dadi panas, harus sejuk. Makanya kurang yang sibuk tuh ketika melahirkan ngomong dokter, "Pak Sengap, ini istrinya hepatitis ini." "Apa itu, Dok?" "Itu sakit kuning." "Oh, bahaya ya?" "Bahaya, bisa infeksi anaknya. Nanti kalau lahir anaknya selamat, syukur, kalau enggak, ya doakan." Sekan, anaknya sekan. "Gimana, Dok?" "Sehat, astungkara. Ada infeksi di jantungnya sedikit." "Oh iya ya, jangan dikasih ASI ya, kasih susu saja." Wih, ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ada susu Bendera, susu Denko gitu paling. "Ada susu saja, Bu?" "Nah, gitu pegawai. Alih dokter bén, Dok, nah ada susu saja. Susu apa tadi, Bang? Yang penting hidup," gitu. Beliang susu sampi, guling 1 hari kanti 4 tahun, jani bekelé cara sampi. Yang udah makan deh. Sampi. Makanya yén pidan, kenapa boh-boh monoh-monoh? Karena manpas. Enggak. Enggak. Nampak deh, nampak. Yang jani kan kapah, ya, makanya niki rahasia nih untuk bapak-bapak. Jadi ibu-ibu nih nguyut, kan terus di pasir kan nang kecuhin. Banyak boh. Pengaruh tuh. Nah, kali raga ngelah generasi zaman jani cara mangkin, wénten sesolahan, wénten calonarang, madué pratima, madué petapakan Ida Betara, tetujoné napi? Pang iraga percaya dan yakin bahwa iraga magama itu adalah perlu proses bakti. Sing dadi ngorta gén bakti, tetapi sikap, perilaku, dan perkataan serta pikiran kita harus selaras dan sejalan untuk majegan seni. Nah, kalau kita niki dong, semua piring para donatur yang luar biasa niki, astungkara hari niki berjalan dengan lancar. Ni tiang lah nyama niki, i Tompel di Jakarta aku ni polone. Lagi bé guling. Sigap panitia ini sponsor gedé LPD. Perbekel Aruna. Oh, kontraktor mau nyervis berarti minyak. Hebat, hebat. Makanya DJ nyaman yang ini. Bel. Terbang. Begini kan? Ah, palang kalau palang dia. Asal ikis ngomongin, tak boleh dia kemik-kemik dia. Bapak. Ah, palang tu mesti seledek. Ngoyong tuh, dia mau patok tuh. Aparan ini, aparan. Bisi kéto sih. Bisi tanah tuh. Ih, Flora Fauna. Bin. Magending monto kan monto segeh nih. Amat. Iya. Nyén orang gén flora fauna. Bedén gé encén ban cicing, eh. Ganteng basang. Oh, udah hijau. Kamu udah kurus hari ini ya? Kurus ya. Terus, Bang. Wah. Ibu udah lindungi ada, saya mau balik igal aja. Iya. Bungut jauh. Cang muring igal ke Moncos, kau tak bungut, cang apa? Hebat. Ini hebat bumi Moncos, uling atan désa luar biasa. Kalau bedi ci nutur ini, nak wikan-wikan, ini ada ci nak blok-blok nih, baru nak menang gede ada ci blok. Gumi buaya adané Moncos. Artinya? Mon tadi kedua, kedua suku kata ada Moncos. Makanya tuh cang kalau itu nawang. Sing nawang. Moncos, dukuh Moncos. Moncos. Terus dukuh. Makanya dia luar biasa, dija ci ngalih penabuh kena iya selamat ban masih hujan, ibu hujan. Jangan dipikir cang situ. Iya. Dagang tuh yang kemudian pesunatan lima. Tinggal hujan kalengke. Wéh, dek itu ada nama dagang, itu aja cing engké dari ini cing dagang maksudnya. Dagang cing bungut. Orang cing bang nama dagang, kemudian lagu ngurus memang nih. Nggih. Bang, dagang, Bu, buat dikit-dikit gemu iri dikit, Bu. Mara Bu dagang man bupati, do tang man bupati, dong aja bongres naik. Ini kan Maksud sih gitu. Nggih nih kena itu. Wih, cang mau belanja di tu. Bakso ada apa aja? Sisi. Matanya maksudnya dagang beli demit tuh nih. Nggih. Matanya udah Pak bakso pakai itu. Ada dagang lengah masih gorengan. Tapi lengah. Terus sing ngerti dagang Jumat kan ngoyong di perumahan di Tabanan. Oh. Dagang gas lengah saja. Iya, orang ini. Gas, gas, tapi ngebut. Itu baru meneng tuh. Ada dagang yang bisa matematika, apa? Dagang foto. Maksudnya? Saya tak ada, Pak, 3 kali 4 berapa? 6.000. 3 kali 4 kan 12. Bukan hanya lengah. Enggak. Buta warna. Tadi buta warna. Saya mau takon, oh, buat foto di sini buat gitu. Untuk apa, Pak? Untuk keperluan jenazah saya. Jenazah, ijazah. Tuh, Bu, ini buat berapa ukurannya? 2 kali 4 sama 4 kali 6. Yang berwarna apa hitam putih gitu yo. Oh, iya. Bojog gitu. Tadi bojog kira. Memang ini hitam putih itu semua warna. Iya, sih, orang lima lemah dia masuk TK sih, kan. Ada badan warna udah merah, kuning, hijau, biru, jingga tuh warna tuh. Hitam. Hitam tuh. Au. Putih tuh. Nah, nah, matakon. Ngalih duang warna napi manca warna. Bungut cek ada ji mecaru, ada ji. Suksma niki di tiang ring Segegong Sancita Karma Pala. Sampun ngamel kewenangan titiang. Sané ngorang Sancita Flora dan Fauna. Karma Pala. Nyén ngaé gending kata. Nih, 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 ya, ya, ya. Sekarang nih, ini ngaé gending tuh. Denis. Aget Bang Sopo beberak. Idan Bang Sopo, idan. Jadi beberak, cang gedé, ya. Mai udah ngidé, iya, kan? Nyaru, mangku nyaru. Ciri, ci. Sing iri. Ya, gitu, cang, ya, nyang, yang ciri. Sang sing iri, sing Nggih. Dum-dum. Lho, nggih. Malah, eh. Makacakan kacip né bisa tetanus. Oké, kuah apa sih? Nung cang ada sih gitu, kemarin pun aja geng, dot, aja geng, cang nung aja kurang, cang. Ada bisa. Ci, dik, kurang, ci, obat apa, ci, obat ramé, ci, obat. Tinggal di gumi Moncos, ada nemu ci jelék-jelék, ci, ada nemu ci jelék. Biar lingsir kedas. Kéto nah dini ngeruang aluh, karena dini nak nyadar né mana né, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Engkén. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih luar biasa, tambahlah beberapa wanita-wanita. Eh, di mau cicing, mau bedé, mau jemagaé gitu. Sayang aluh, apa ngawen sayang aluh? Sing bisa kan jumah tu ngerepet, ngutip, nyi, medem gén, nyi. Cakal gaé, cakal lemah, cakal gaé, nyi, medem gén. Sing tawang ci aluh. Ngepel ya, manten ya, ané madan, oh, nyakat ya, ngurus panak ci ya, ngurus keluarga ci ya, ya udah berat. Yang manting pakaian ci. Udah kurang ci manting. Mun kurang cang di laundry magaé. Ibi gitu kurang cang, "Pak, tawang sing, tompel kurang né ngaba cucian ke laundry mamak maro. Cawatné misi bulu," kata. Tapi gitu-gitu orang kita awal bagi ngomong nah. Sing. Ngomong guris. Ini aja kurang gitu. Ini aja kurang cing ngaba laundryan situ gitu maksudnya. Lho, kéto bajing mari nemu. Apa hubungan halus nih? Eh, bocor. Ci demen iki, ci ngalih perhatian, ci, wé. Langsung assalamualaikum, ci, wé. Apa hubungan halus ajak tompel kadén ci celuluk? Nyén. Bapak bungut tadi ini, ini nyemprot, nih. Kadén mara musim demam berdaerah, jadi kadén ci. Berdaerah. Demam berdarah. Nah. Macam-macam nih. Isi mari ngomong. Macam-macam tuh. Iya. Pilot, pilot. Iya, pilot. Oh, cita-citanya pilot. Udah sekolah, udah. Kelas berapa? Belum sekolah. Cang, gue pelit. Yo, gitu. Nah, ini, jani nak kéné, belum ngap. Kadén ci nu makan nasi. Apa? Paket. Bang, ngape kan ini panas aja cuma, aduh, ngoré pulas ke wong aku. Masa? Jam 11 sih nyak pulas, sore jam di pulas di Cibing Maning bulan di. Papa nih belum ngantuk. Eh, Cibing Maning bulan apa kena benci? Raja benci dia. Pulas, pulas, gitu aja sih nyai. Papa nih belum ngantuk. Ini kena baik gitu, yo. Kata pas aja harga diri kan, ya. Cuma kesambat, gitu. Pulas, gitu, gitu, ya. Sudah di gitu. Oke. Nggak boleh. Oh, ini nggak boleh nih. Pendidikan kepada anak usia dini harus dilakukan dengan benar. Jika salah memberikan proses pendidikan, maka anak akan bertumbuh dan berkembang menjadi generasi yang salah. Kasar ci, jak panak ci, kasar panak ci. Ci, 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 jalan nih. Cang ngorin panak pulas sih, cara ci pulas, tadi gitu. Wih, Do nyemak kayu. Apa nyemak? Buku nyemak, lajah gitu. Pulas, kok. Halo, coba orin pulas, kok konen kiap gitu ya. Coba orin lajah gitu. Kiap, Pak. Pulas langsung. Oh, halo gitu. Halo, yang cang orin panak sih, cara ci. Woi, ya, sing cang sing gitu, halus. Ya, misalnya panak ci menék, mungkin cara ci orin. Deh, bahaya, turun, nggih. Nah, sing mesti nyatuan. Bagian, ayo turun, nanti jatuh. Oh, gitu. Sing mesti nyatuan, yo. Deh, turun nih. Sing mesti nyatuan. Bagian samping kuping. Bangsat, cik. Terus, milu begini, bapak masih bangsat. Wong rajin-rajin iki ya. Eh, Pak De, sing semua. Ada yang tuh. Ini, ini. Bunga aja standar tuh. Nah, kalau gitu udah awang bagi jani raga dadi nak tua ni harus belajar. Iya. Kadang kala raga bidang lawan munyi nak tua, apa orina sing gugu, apa orina sing gugu, jani raga dadi nak tua, mara ngerasa kéngkén mendidik anak. Makanya pitu ci jani ilmu udah duraka ci jani nak tua, ada nak lingsir-lingsir ini tuh ya, oh, tuh dani jero mangku ditum nih, ya ampun, oh, jero mangku nih, riko ya di luar. Ampun niki. Nongol setaneman tuh. Sira niki ngerti. Iwayan. Sira. Pokoknya. Ini nak lingsir pangkawan iki. Kita nang aja anak lingsir. Nih, udah yuk sama manggen ruang tuh. 60. Kelih mémén ya. Mémén kan 75, tapi sayang ya. Kelih apa panjang? Masa? Udah diberi yang guru, udah. Cuma kéngkén saya cacing motor ini ya. Mémén tambah 75 umurnya, tapi sayang, Cang. Yén kan yang lama udah benar mau pindah nih, mau mati, tapi kamu ya umurnya panjang. Karena sayang, Cang, perhatian, yang depan tuh mémén nyambat, ini mau mé. Mai mé suud nyampat, negak mé, liang cang bubuh mé. Kono mati di 200 tiban, payu bin 50 tiban. Nyén kono? Kono nyén. Nyén kono mati itu nyén. Maunya. Okan aja. Sing okan mémé aja nih. Yang ngomong sini. Nah, nah, nah. Nah, kalau gitu sayang yang dua yang depan dan ramo bang ini pes. Pidan ci saing ngidih, yén pidan serondén dengan ada daripada swadarmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén bu cing ada mabanding, swadarmaning putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada anak, kepada orang tua. Makanya puasa mémé tu, mémé, mémé. Bang dipis, bang cing dipis. 100, Bang. Mau lali mé kesenggol ni, Bang, 100, apa kena beli? Nah, jauh. Itu nah saya. Ngemang pis 100 ngorin, lali kesenggol apa kena meli montor tas beli ya? Di ada montor-montoran. Ngemang pis 100 ke gumi Dukuh Moncos si kampanye terus caleg gagal bungut sih. Kita daripada cik sendiri saya nggak ada dua. Inggihan. Yén cang ngemang rerama pipis, taén sing orto milah. Maksudnya kan? Cang mara makin mayu, 1 juta kami pipis. Udah kan? 1 juta. Serius? Ah, di Pekan Mengwi. Hah? Ada mémé meli baju kot. Oh, iya? Semangat saya parkir, cang. Tukang parkir bayar. Nak main parkir dua kali. Dua kali paling liu dua kali. 100 maya. Serius kan dermawan gitu kan? 100 maya kan di bengong tukang parkir. Ah, di bengong susuk kata. Nong itu. Si monyang, Pak. Monyang, sing minggu cang parkir itu. Maya parkir 5 kali 100 maya. Seminggu bisa rekreasi motor cang itu. Udah, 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 kan? Yén cang ngemang rerama sing kanti ngorto sing cara cing. Nih, mé, bang ini pipis. Emak lima langsung, ini yang mau bekal. Ini ratu mah. Apa nih? Pipis. Ini pemain sih mau aku pis mau panak sih bang ini. Oh. Bisa oleh pis pasti gitu kan? Itu bang panak mau main SPP. Gedé sing mau main SPP. Oh, yang main beasiswa. Sing masuk. Ya. Bolos gitu terus. Ada sing masuk deh, guru rapat. Men, ibi sing masuk, masuk, guru gelem. Begitu bin mani masuk, sing kepala sekolah mati, Pak. Kene yang tanam iku no, agak. Ci mendingan gitu. Mana aja sing dia masuk, 1 minggu sing masuk, alasan doang, Ci. Apa? Ca ora mati. Masa aja kita ngeromok, bungut. Cang dan gitu, ja, ja, panak cang pidan tuh. Ingat. Di sisi mulai kayak dong. Apa bang hadiah, ja? Guru, Pak. Tadi apa? Ini, siapa yang tadi melempar kepala Bapak? Saya. Pulang kamu, jangan masuk lagi besok. Gitu. Libur mau keluar. Nah, kalau mani-mani, panak cing kan mani. Sakit panak cing ngalih polisi, saya ngalih nah. Oh, maksudnya, halo, ngalih polisi? Halo, ngalih polisi. Maksudnya mendaftar di polisi. Simpel gitu. Benar ada liwat di depan ganci orang ngantor bungut nih, alih bu polisi. Pusing alih polisi, ada itu Uber polisi, cambut trauma ngomongan polisi. Iya. Ibi cang laporan aja bisa gue lo rumah itu. Iya, ada. Gara-gara cang laporan maling sampi, Ci. Ini cang ke Tegal, aku talian sampi membat tuh gulung cang, nutup sampi nih. Tuh orang cang maling sampi. Padahal cang yang maling tali nih ya. Betul, pungut Ci kecuh ada doang cang. Mitra ada dong Cina. Makanya gitu. Yén cang aja ada rame sing gitu. Iya. Jemak lima rame nih, Mi. Apa nih? Ngawang bekel. Sing marung, nah. Nipis satu seni. Nah, nah, cang ide beli. Ngerti, oh. Pak, terus aku, ampuran ke gunung serempet. Truk gedé saja. Galon, galon ya. Galon. Liwat kena nyumbang yang uang galon pernah. Mau nang melen lewat jalan gitu. Makanya yang ci kanti rumah ngengen ci mondong, Suputra ci. Iya, secara ci memang satu kan kampanye, cang 1 juta, begini. Oke, dia memang ci ngap. Rahayu pejalan. Ih, apa sih lah ci ngap? Wah. Yang kanti ada ramo, kanti rumah resu, apa sih lah ci? Ini apa gaji sukses? Ingat ci cerita di Mahabharata. Iya. Dek ini pada Duryodhana, ketika iman kesaktian, ini ngawan. Kan ibu nih, Dewi Gundar-Aru, Duri. Gandari. Gandari. Makanya ini mau kapot ini, mau kapot dan biu. Bisa mau kapot dan biu. Karena Duryodhana kasih dot sumping. Tadi bisa. Tengah ini mau biu nih. Sing gitu. Ini. Mau kapot dan biu karena waktu itu di jalan-jalan ketemu jak Krishna. Oh. Krishna datang. Kemana kau? Duryodhana. Aku mau ketemu sama ibu. Kenapa kau telanjang? Sana ke konterku, Krishna oleh-oleh. Krishna oleh-oleh. Si demen dia promo. Memang, Pak. Makanya gitu. Makanya kadi ci dapat mih luar biasa, Ngap. Rayu. Suputra ci ada. Yé, sing cara ci rayu pejalan ci. Nah, majalan, majalan gitu. Oh. Berangkat sama ci nyaluk, nyaluk cang sandal begitulah. Ingin ci pejalan ke mana? Belum, ke mana? Mana tidak tahu. Kemarin cang di Pekan Bedik, sandal lah menyental nasang. Tadi gitu. Kita sama sandal. Ini pengen ci dong. Ibu aja kayak gini tuh. Cai ngemang mémé pipis 1 juta. Ini mah pipis mémé beteng kaleng 3 juta. Ini malu. Bener-bener malu motor. Si mantis 3 juta itu dijawab. Teng kaleng. Lagi mémé aja. 2 juta. Mémé 2 juta. Cang. Eh, rajin baju di lemo nah. Téh bungut cicang orang cika banyak biar jangan mémé 100. Cantik dia ulian gunung kayu tau. Sing dereci yo. 1 juta bang mémé ulian pemaling durhaka jadi lemo tu doang ji. Sing. Aku sing ji. Rajin macam lemo cing ada barang luung sing mana sing. Rajin bawa ruang bini do do. Sing. Apa sing sing ji. Kena kena macam apa tu? Ada apa ini? Ini lebar kucing ini. Ini coba deh besok. Ya siapa? Sing aja ada masalah. Enggak. Ini lemo, ini lemo durhaka nih. Enggak, enggak. Eh, ada unduk, mémé né paling bisa 3 juta. Kas tuh? Bo, jadi bang, mémé 1 juta, yo ngamah 2 juta. 2 juta? Ngaku seputra, yo. Seputra? Yo, memaling. Ini kilang, kilang pis nih. Yo, mémé ada. Mémé nih. Au. Oren. Eh, ngat. Ané maling pis mémé situ, i Suputra. Suputra ini maksudnya jangan ngomong, nah. Yo, memaling. Nyén kéngkén. Jangan memaling pis. Kemudian ajak cang aku dari Suputra. Suputra. Ternyata yo durhaka. Ah. Oren. Sing Suputra i durhaka maling pis mémé. Kéné, wah, apa masalah ini kau? Sing kéto. Kéngkén. Iya, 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 tadi Suputra. Benar, benar. Kemudian yang orang ibadah Suputra. Suputra. Orang sayang ya mémé. Bang, mémé bisa 1 juta. Ternyata bisa 1 juta, ada dasar tuh yang memaling. Memaling. Terus mémé ini benar galau, maling. Maling. Aku dari Suputra. Suputra. Ternyata cuma durhaka nih. Durhaka. Oren. Sengat nih. Au. Nah. Nah. Kéngkén udah nah. Pis mémé hilang. Pis mémé hilang, maling, oh. Hilang. Di beteng galeng, eh. Beteng galeng, eh. Mana? Oke. Pis mémé sing hilang. Di beteng galeng ini. Pis mémé hilang, sing hilang, hilang. Yo, ngamah. Oh, berarti ané ngamah pis mémé situ. Yo. Yo. Oke. Boh, ini panitia ada kali gelemong nih, mesti. Kéngkén, eh. Sing kéto. Kéngkén. Yo, maling. Yo, mau maling, yo. Yo, maling, yo, yo. Hah? Yo, maling pis mémé, yo, maling. Yo. Sing cang. Yo. Sing cang. Yo, maling. Sing cang. Yo, nyingki. Yo, kan sing cang, maling. Bener, yo, maling. Sing cang. Bener. Ci jadi dingeh bener-bener. Ci dingeh cang. Yo. Sing cang maling, nah, yo, maling. Bener, dingeh, ci. Ci, ci dingeh nggih ini nih. Ci dingeh, ci dingeh cang. Kenapa ci dingeh cang? Ci dingeh cang, ini dia mau balik gitu. Sing kéto, sing kéto, ci, yo, maling. Ini lumayan. Nih. Ini nih. Ci dingeh cang. Bener, cang. Bahwa dia mau maling pis, yo. Yo. Hau. Oh, pada kasih tuh, ci dingeh nggih. Mun cang, ya nih. Ini cang, cang. Sing masalahnya, pis ini lah. Pis mémé yo, eh. Pis mémé yo, eh. Sing pis cang. Sing pis mémé cang hilang. Pis mémé yo, eh, lah. Yo, nyén. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kan ya? Ci. Wah, ini ci, busan iyo. Ada pindah-pindah ci. Ci konsisten bungut ci busan iyo, kok jani ci, mengkelung-kelung cang berarti ini. Mungkin ya? Ci aja iyo nyén sebenarnya, cang sing nawang. Iya, nah. Eh, kalau lurus dulu masalahnya. Yo, maling pis. Maling pis. Pis mémé ada maling, maling, eh. Bener? Bener. Cuma 3 juta. 3 juta. Ah, mémé ada 1 juta. Aku seputra, lu mau durhaka nih. Durhaka. Hah? Hah? Ini dulu kan, eh. Pas lapangan nomor satu. Iya, Mas. Cita badan panak mémé cita. Ini kan panak mémé nih. Baik, ini kena situ. Si panak mémé apa sih? Tadi to takon sini. Yo, maling pis. Ci ado maling pis mémé tompel. Sing. Mémé yo, eh. Mémé yo nyito. Eh, bedén bungut ci kecuh aja dong, kan? Bedén bungut ci kecuh aja dong, ya. Besesap cem udah dong, ya. Aduh, aduh, aduh. Ah, apa, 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 ah, terus, terus, ay, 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 ay. Cara iklan di surat kabar bé, cara liwat. Bin Aqua liwat. Benarné YouTuber ditu, Bin Aqua liwat. Kéto benarné. Udah, udah. Ci pura-pura, ci masalah berarti. Buat mengalihkan perhatian, ci barang ci udah, udah, udah. Sing tadi yén orang ci busan, wis méméné paling ajak galangé. Yéh. Sambil kunci sebenarnya kéné. Ya, paling téh méméné. Kenapa nih, Pak? Tahu, gimana durhaka, orang? Bang Suputra. Tahu. Tidak durhaka. Tahu. Wéh, Kak Cik lu mulai no, Suputra durhaka kan, Cik. Oi, pelih. Iya, ngaku dadi Suputra. Suputra dadi né nak panak ané luwih. Ané luwih. Suputra dadi panak ané luwih. Panak ané luwih. Oh, Suputra. Nah. Rin. Panak ané luwih to madan Suputra Pangkalan Cie. Ané maling pis mémén Cie. Oh. Ngerti kita boleh Cie madan aja. Kita pesan jantan deh ibadahnya. Wéh, ini, ini, ini. Masalah. Sakit, sakit. Berarti dia maling pis mémén itu. Suputra. Suputra durhaka. Ajak durhaka. Durhaka. Sengap. Wis nyéné tedonan. Yén mirip ada dini di monso sana dengan cetik bang, yang cetik kan. Oh, biasa nama cetik. Ya, uang bantu umum. Oh, itu di mana bisa cetik babi, cetik, cetik. Cetik tuh. Oh, lain dong, lain. Udah. Wéh, nah, gini, gini. Pokoknya ini maling pis mémén kita. Yo. Iya, maling pis mémén. Tinggal sih punya siapa sih? Berarti ci maling pis mémén, Ci. Nah, tuh, iya, tuh. Sing kéto. Oh, iya, ini kira lama benarnya. Ci sayang dengan mémén. Patutnya ci maling mémén ci pipit. Oh, maling bener. Biasa kan ci kita. Betul. Masalah kan bener. Sayang dengan apa ci apa nih? Ini? Ci cuma apa sih harus sayang dengan kamu? Udah tuh, udah tuh. Udah. Ci harus mangide mémén ci tahu. Terus udah. Bungut. Yen. Meni ibi pis 500 aja, Ci. Nyaman dong. Cang, emang ci pis 500. Banyak ya. Coba hasil maling itu. Oh, bener bungut ci madamar kamera. Belat-belet lindungi. Ternyata ci maseka ya bocong ini ya. Eh, ini ci banyak kan? Lajeng panjenengan madan dasar agama nah, mau maling di Déwa Ratu jelék perae. Duh, Cik. Lemu durhaka, Cik. Cang lemu suci, Cik, sing nyang ngadep lemu, Cik. Duh, Cik, mama, Cang. Cik, duh. Ya, kemudian, duh, Cik, duh, Cik. Ini, ngomong, Cik. Wong berdosa, Cik, ngomong. Eh, ini. Ipuan ngaca, Cik, ke segala rupa mobilnya, Bang. Mobil cai, Cik. Ini lengis. Cik. Di 300 lengis kayak ngamah beruntung main tempe bini 200. Pistol masih. Sepuk bungut. Cing aku sok suci. Durhaka, durhaka. Ternyata ci lemu durhaka, ci lemu durhaka, kan durhaka. Iya, belum, nih. Ci lemu durhaka. Lebih, lebih, lebih. Kan biasa, biasa kan durhaka. Ci lebih durhaka. Ada itu. Gua latihan uling 6 bulan, nih. Ngigel, ci jani balia gending, ci buka gaya mau maco gending. Udah, si gending, nih. Misi. Cuma, hah? Cepok tuh, kan busan tuh. Gini, gini, Pak. Khusus. Gini, Bali, gini. Sing mula nemu bagus. Besi, nih. Eh, Denis, diam kamu. Ini ada nih tuh. Iya. Cek Denis. Ih, Denis, di balik bakso po. Yubi ada nih. Denis, kecil, Bang. Ayo, Din, Bang Iru makin deket. Ratu, Betara. Ayo, ring segegong Sancaya Dwipa. Apa yang kena cap? Eh, takona dan segegongnya. Apa namanya? Dharma, Dharma Laksana. Sponsornya, Mbak, nih. Iya. Dharma Laksana disponsori latihan tiap peteng oleh LPD. Oh, serius? LPD. Beli cara kan itu? Perbekel. Begitu. Beli cara. Iya. LPD beli. Lembaga Perkreditan Desa. Kalau kan, Om. 04 merah. Ah, menyala, wi, menyala. Nah, nah, ngatur aja, ngatur aja dulu. Mama, kan mau berangkat, terus bes kan mau berangkat. Oh. Mana kita benar nih, boleh nggak lagi, nah? Mau bercanda. Bungut, ya. Kita mau baik, kita mau baik. Ah, udah. Nah, istirahat ini. Udah. Tuh, ya deh. Jani ada peraturan tidak boleh mengganggu orang tidur. Dan ya, memang ada pasalnya. Gelandangan motor juga. Ngéngé ada dah. Siap. Ayo, misalnya di kalau dia mau genit. Ih, pengamat. Komplain, komplain. Coba sambrang lah. Tengil bajing kéné pemuda latihan melestarikan seni budaya Bali. Iya, aja ini. Iki sing gong gedé. Alis lah nih. Nah, gong kerawang sing dadi ampet. Nah, itu berasa tuh. Ada masalah tukang jublag tuh. Si makenyem-makenyem penyambutnya apa? Gedéné baju nih kayak awak gitu. Eh, gong apa setengah? Eh, celana aku merasa sidan. Di hijau motor bagus nih. Bagus, boleh lanjut, jangan kamu takut. Iya, mari kita lestarikan apa yang kita harus lakukan sama-sama dalam kesempatan berbahagia ini. Sisi, sisi. Tiga lo, Pak Ji. Mana? Tiga. Gini, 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 gini. Iki sing gongé. Rasang. Alih, munyi dia alih. Nah, gong kerawang sing dadi gedé keras. Gong medingeh. Eh, gigi seneng ngomong, kelas kenapa gitu? Kang Jublang, Kang Jublang. Eh, pura-pura aja kamu kedeng itu batu matanya hilang. Tukang jago kata. Jago, jago. Oh. Iya. Aduh. Iya, nih. Tukang duduk. Serius? Mana? Nih, si Amalia nih. Si, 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 si. Berarti gitu nih. Lah, ya, bahasanya. Eh. Apa? Beli ngorta. Sing tu pecah takon beli ngorta kan cas ini. Sing apa kena ciur? Sing kéné. Sing kan si maling pes mimin cibi. Si kemudian. Maling kan dia dompet duit. Kayaknya jak tangké nyak menebus dosa. Kadang si alo aja menebus dosa ini. Mau gitu orang. Nah, dia siap. Ciur ati. Menebus dosa. Sama itu. Suan udah baik, biar, biar mulai pas nanti dong. Sing kita sarira. Yo, cuma. Ini nak jalan gilir, bis mimin ci maling kok, bincang, Bang. Oh, kan ada rencana aja maling terus mimin saya. Betul. Yo, bis yang lagu, balik, bis. Hah? Bis yang mimin ci. Hah? Bis yang mimin ci, orang. Kena bilang, bis. Semen cibo, kan kira-kira itu semen cibo. Boleh, ya? Terus semen cibo nggak pas, ini semen cibo. Kang Kandi semen cibo lah, bis. Oh, oh, lah, semen cibo, bis. Eh, suara bunga lagi, Mas. Bunga, Cik. Nah, bukan hanya ngemaling bis, nih, jadi ngemaling bayi buat saja. Eh, bayi lah hilang ini. Aduh. Disakah jadi ngoyong bayi sing geseng-geseng. Kepatung tuh ya. Nih, berita ini sekarang hoax nih. Apa? Apa? Hoax. Oh, hoax, hoax kepada Tulisannya hoax, maksudnya hoax. Hoax. Ini kena hook padahal. Ini kena hook. Beda, nah, ini. Harus sekarang masalahnya apa? Eh, bayi telah hilang gitu. Man, man, man. Ini dikumin ragu. Mana, mana? maling. Udah, dah, itu masuk. Nih, kéngkén kalau di bumi nih. Makané jani tangkilin, kéngkén pamargi pang tawang. Jangan tangkil. Oh, tangkil pang tawang. Betul. Sponsori oleh Honda Brio dan juga L300, mampu usung, cukup, dan berbagai jenis kebutuhan rumah tangga. Dan diikuti oleh Dani Jero Mangku. Busana adat Bali. Masih Jero Mangku ke kelis lepan. Kelis lepan. Sing serius mana masalah sekan apa sing nih? Sekan, nah, kalau jadi tangkil aja nih. Ini tangkil nih. Iya. Pinaka topéng widang. Sing amah satua ci. Sing, ini kan widang ini sebenarnya. Pakai di Wayan Sulendra. Wayan Sulendra kan ya? Ya sekan lu. Cika. Iya nih caingan. Mangan. Wah. Bro. Oh. Nyén. Pak De Opi. Pak De Opi kan yang sekan malu, sekan malu, ada nangkil kecil sak. Wah, tahun kon. Sing bemu. Kan lu nyén takon nih. Ya kemo ke baju kedengahnya mat biji. Udah pengurus MPD takon. Oh. Hah? Oh. Madé Rama koné. Yang datang pas benar itu. Bener, Ci, Ci, takon, Ci. Injek Wayan Sasa orang ci. Konyol absén ci. Ikan tuh gelem. Ini sebenar Patih. Wéh, ini orang ci Gusti Patih ini. Ini ci, ci, ci. Ci belang sama takon. Iya. Gusti Patih Cahyadi. Tawang ci Dani. Panggil Gusti ini Patih. Adi. Jenengné cara Denis. Begitu. Wéh, bener. Kan malah riyen ngomong di gumi Kediri, Gusti Patih. Murcu kundo pang tawang. Oh, aneh. Wah, lama deh. Eh, ngoyong, ngoyong. Eh, eh, ngoyong. Ya, ya, santai. Ini aduh, penabuh gegian. Ya, ya, ya. Mani baru gambar semua. Ya, ya. Ini, ini, ini. Tuh, dua gong paling santai tuh. Oke. Oh, batis menek. Oh. Cenik-cenik, cenik genep apa? Gini, gini. Gini. Mijil pusir. Eh, serem-serem nih, misi mijil. Masih misi penasaran dia mijil misi. Lah, Griyana Patih. Nyén, Cahyadi. Mercusuar, eh, mercukuna. Boleh jadi ngalih pragina oleh kéné-kéné. Bener, sesatua. Sing boleh jangan lupa apa kan isin aneh sing waras-waras pokoknya gitu ya. Ada. Oh, apa sih? Mercusuar. Mercukuna nurut. Nunggu dia mesti ke pasir wadi moncos. Ini tuh sebenarnya wawak. Mercusuar. Mercusuar. Aling-aling Kadiri Raja. Kurang aja, aku kurang aja ini. Apa? Sri Bupati langsung bu aling-aling. Padang aling dia. Padang aling, padang aling. Wah, iya lali beng beng. Ya, itu. Hah? Jangan. Tadi buka, Ci. Iya. Ijo-ijo mau pasang layar. Ya, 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 ya. Duh. Weh, nggak, duh, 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 duh. Duh. Hah? Duh, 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 duh. Duh, duh, naik. Iya. Murah. Duh. Sino niki, sino. Jam kuda patih ke pesu. Ya, lo kena wae. Jelema kadung tuman kadung ciba seken bangsa tu jelema ngaé-ngaé. Ih, cingken. Adi meci, cingken bener. Ih, cing, dia meci ya, Cang. Eh, mana boyong? Ih, cing, boyong mana, cing? Eh, mana malu? Adi cai, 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 cai. Cai ini sebelah cai ini. Jelema kadung tuman kadung nyicing singal cina di panyak. Ih, tadi banyak ya, kena, cing. Cing balik bungut, siapa banyak? Né Pak Gusti né, eh, Gusti Patih né. Ada. Nyén, nyén ya, sing. Pak Gusti, Pak, apa tuh kenapa gitu? Sekarang lu. Bang, bang, bang. Bang, bang. Nyén, sing maksudnya. Bang, maksud bungut sing mah terus. Nyén sebenarnya. Nah, udah, kau nyanyi, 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 nyanyi. Lah, Griyana Patih Mercukuno. Kéto satuané. Sing orang kéto satuan. Satuan. Ah, tangkil gitu. Mana? Nyén ja pesu nyén, ya jangan orto. Ah, terus, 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 terus. Ya, terus aku dikit. Oh, sangaran sukunang raja busana, beprayo anu katut. Ali cerakanku, bosép, bosép. Adi bosép, bosép. Nah, itu kenapa, Tin? Alah, kiai kena. Ale, ale. Cik. Aduh, Patih. Cik. Sang Andeng Srama. Sedang Déwa Diana. Bel! Wow! Deleng, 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 pemiji latus ya, cuan. Ya. Sampun, sampun, sampun. Kungap. Nah. Nah. Oh, sangaran sukunang raja busana. Sira aling-aling Kadiri Tabanan, Kadiri Raja. Kadiri Tabanan. Inggih, kan? Ada motor itu, ya, oyong. Acara ini disponsori oleh Daihatsu Dyna. Ah. Jamone ini semakin rame mobilnya. Mau nadi truk gitu. Wah, bukan truk, ramang. Ada nak malu, Cok. Gelungsut bungut nak itu. Ci. BKK di siap. BKK. BKK, kita nak BKK. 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 Weruh, tadi kenapa marah BKK? Apa? Wah. Oh, iya, petani Suendro. Petani Suendro. B. Padat. K. Keset. K. Kental. K. Enak. Guys. Wih. Wah, iya. Nero patih mau wibawa. Ah. Tepuk tangan, Pak Maria. Apa ya masalah ilmu ni? Ilmu sih lah masalah. Bungkung nang ngretek. Beli jelas. Santai, Wi. Cuing, Wi. Bos manin dikit mati. Ini kan di Bayung Jerik. Apa Bayung Jerik? Di Mloncos bener tumben nanti mati. Nyén sing adung ci menyamot jak aduh, sing nyan cara nyaman si Sokir. Guys. Hei. Ya. Bang, contoh nyaman ci, né bagus-bagus. Né munggu né bonges aja né nasi jerik terus sikat klosir. Hah? Bang Cina uang bang, ada bang dagang Bali, bang ini. Adi bang dagang Bali. Tapi Sing gitu. Jengki. Cuk. Cuk. Itu sing carané. Adé, adé, adé. Adé, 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 nang emang. Cacak. Ini cucak. Oh, zaman ci. Begitu. Ci. Begitu, kayak gitu, cinta ci cermin buang. Cak. Ada yang Sulendra. Cuk, cuk. Ci. Ini, kamu tuh kena iya udah nggak ngurus. Hei, sing kain-kain ci luung bener dibentuk, dibun Cina. Lembek di ci. Lembek papan nih. Oh iya, raga kincak. Ber, ya. Cedok di ulun. Dija ci maan ngalih patih, kabeh iwasin kori, kori. Patih prawedding ini. Patih prawedding. Prawedding kéngkén kenal ini. Luung dekorasi. Luung. Dia itu cara disayang. Dekorasi nyilih, bondres ide tulung. Celeng ide. Sound system nyilih. Gratisan hidup, Pak. Wah. Oh, ayo gitu. DB nas bawa payu. Wah, wah. Apa? Kan DB, kita rasa Sulendra. Sulendra, mulai ada gaya. Eh, awak tumben-tumben di pada Sulendra udah gaya. Ini kasih jinggo sama aja ini. Kubel. Apa kubel? Di muka umum aja, gumi di luwih dini, oh, iya, menekan wang iya, gumi iya. Dini. Kita aja jangan ngecup bener. Yang ibu dari pantai boleh? Apa masalahnya? Enggak, gede sesek masih nonton. Oh, sudah mau mati, sudah mau pembersih. Ada. Eh, sampai ngiring, ya, ya. Iya, cinya, nyuh kali. Eh, Sulendra. Jaga mulutmu, Sulendra. Jiwa dua jaga mulut banyak kunci. Sebenarnya kéngkén kena. Bel, aku do tidak ngalih gaji. Gaji. Saya. Gaji jang 2 bulan sing bayar. Nak nu anak di LPD, waduh, apa ngaran LPD? LPD dija? Di Sobangan. Apa sih nama Sobangan sih? Dija Sobangan. Wah, untung ya. Aku kita nih. Yang penting jago ngigel sama apa sih? Kéngkén. Ini begitu mulai heboh jadi. Jumi, jumi. Hijau. Bel. Wah, tuh bang sekat. Wah, sama kada wah sekarang sukunang raja sekarang. Kayu apa? Sira Tuhan tu. Kayu maki. Hah? Jangan cici. Ada, ada, man. Bel. Wah. Urius ngarang sukunang raja busana kayu apa katon sira Tuhan. Sing ngerti, Tompel, sing ngerti, coba dulu itu. Coba dulu itu. Yang mah contoh tuh, saut ring ngerti ya. Tuh, yo. Mendra, ada. Aduh. Kan Sumendra ada. Sing Sumendra. Sumen. Semen, patih. Sulendra. Patih. Patih. Riwa sangrang sohanang raja busana kadiang apa kita? Ah, biasa aja. Menyalawi. Nah, jadi, aduh, menika mangkin. Bunga? Tiang. Adi kungat, iya, Haji, baji urip kungat. Apa aja kena ya, Bang? Oh, aduh. Mesti kita. Wah, mesti wah mati sedang mesra. Adi apa kata cinta antu pelayu, lumaksana jauh-jauh mereka nangsa. Biasa aja. Ah, tanya. Jadi bengong, Kir. Sing napi nih kan sebenarnya? Nah, kan bos napi? Yen kau mabaosan ring banyak sekanan. Tapi pemimpin, awak cuaca ngomong gini, itu bos pemimpin gini. Sing layak adi, ada gede. Sekanan. Kir. Songkér, songkér, songkér. Songkér, boleh, boleh. Suléndro. Bingung songkér bengkok. Sabat dah semua. Oh, ayo, kita emosi, tekanan darah tinggi itu jadi. Kapan aku banyak kali lo stroke. Santai, cuy. Itu ada bahasa Kawi tekanan darah tinggi. Itu yang penting ngerti aja. Bahasa Inggris yang ngerti masih. Betul bisa. Bahasa Kawi yang mau tekanan darah tinggi itu. Waduh. Pangrauh rah ikang luur. Tekanan darah tinggi. Wah, ikang luur. Mau dikatakan Bondowoso. Tapi ya satu aneh. Ini ngomongin kok. Oh, pasang tabé sira nanak. Adi pasang tabé sira nanak. Sira patih. Miguel, bos, mati. Cara urip anak sini. Terus solah, tuh, solah, solah. Wah, kangkit, kangkit, lepas sira patih. Ayo, kemudian. Lepas ada. Ayo, ya. Siap. Selamat, teman. Ya. Hei. Nih. Beten. Beting, Po. Gitu. Gini. Tuden, tuden, tuden. Mani meresuut nih, gini, gini. Eh, contoh. Duduk orin ya, orin ya. Iya. Hah? Adi patih boleh jadi sudah tahu. Oh, gitu modelnya. Oh, gitu patih, Ci. Bang, bang, bang. Oh, ngerti kan? Ngerti. Ngerti, ngerti, paham. Silakan, ya. Ini beci sing kain masuk, sing raja nasab, blok-blok, didian dua. Nasah ijazah. Ijazah. Wes. Tenang, tenang, wir, taksan kok. Ya. Wes. Dari tintin lagi. Tapi ini kan seorang. Mau misalnya. Jangan, jangan. Gue kan macam. Eh, anu wéh kan kuat ora di. Ayo, cikae jang ini. Eh, jangan. Sing asal semangat. Belum semangat. Iya. Wah. Iya. Oyong. Eh, berat kok. Iklan ini, sponsor nih, Om. Gimana? Penumpang karena ini gerak-gerak. Inilah angkutan Indomaret.